Ассаламу алейкум, туғандар, қандайсыңдар? Сіздер менің базар хабар YouTube каналы. Сіздерге бүгінгі валюта курс бағдарын көрсетеміз, туғандар. Сүйінші рубль көтеріліп жатады, туғандар. Рубль шу көтерілсе, каналға подписаться қылып, лайктарды басам дегендер. Чоң-чоң лайктарды басып кетіңіздер, туғандар. Видеоға қараған бармақшаларды іздеп, бесплатный лайктар. Амында болса біз бастадық, туғандар. Көріп тұрғаныңыздардай, Доскридо банк 95.5 болды, білесіздер, 95-ге көтерілген болды, қайтып көтеріліп жатады, туғандар. Анан дагы айта кетсин нерсе, ким Москвада болсо, туугандар, регистрация кылам десеңиздер, СНИЛ-сенине трудовой договор кылам десеңиздер, ушул номерге кайрылсаңыздар, таза кылып жаса берет туугандар. Биздин атыбыздан кайрылыңыздар, скидка кылат. Оптимум банкта да 95.5 туугандар, рубль көтөрүлсүн дегендер, комментарийге рубль алга деп жазып коебуз.